Muy buenas tardes. Yo los tenía abandonados a ustedes completamente, pero estaba revisando mis plantitas y quería recordarles que en tiempo de lluvia siempre debemos de salir a revisar nuestras plantitas por las babosas. Recuerden que las babosas les encanta salir en tiempo de lluvia a comerse nuestras plantitas y tenemos que estar pendientes de ellas. Revisarle bien la tierra, revisar bien las plantas para no tener por ahí una sorpresita. Y también revisar por los hongos que en tiempo de lluvia les encanta aparecer a las plantas. Claro está, la lluvia las pone bellísimas, la pone la lluvia.